Dai, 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 dai! Sti qua sono dei vecchi lupi, eh. Vecchi lupi, se li mangiano a colazione, purtroppo. Stai filmando? Mica finita. Non è mica finita. No. No. Hanno preso anche, sto filmando il risultato. Eh? Sto filmando il risultato. Sono per top, hanno preso. In prima parte. Trasferisce a Bologna. Si trasferisce a Bologna. Ok. Lavoro. No, non cambia. Sempre con, dov'era? Sempre, dov'era?